Good day my friends and fans. Siak ni Kuya Z, ket ita ipakita kada kayo ti aldaw mi ti Huwebes Santo dito ili ti San Nicolas dito Ilocos Norte. Apag malmalampelang ti alas 3, ket umad-adu ti tao naggapu ti sabsabali a lugar dito Norte, umay makibisita iglesia. Dagiti daddumamet ket nasapa nga immay tapno adda matugawan para iti nasantuan na misa ti maudi a pangrabi. Alas 5 ti malem, ket nangrugi iti misa nga indaulo ti pura paroko ti Santuario Diocesano ken Parokya ni San Nicolas de Tolentino ni Reverend Monsignor Danilo L. De Varas ken ni Reverend Father Roel C. Rodillas. Kalpasan iti kanta ti Papuri sa Dios, ket nangrugin iti maibasa nga adaw ti libro ti Exodo, ti Salmo Responsorio, ken ti sumalsarno a maibasa. Ken kalpasan ti Ebanghelyo ken Omilia ti Padi, inrugi ken napasama ken iti panangugas dagiti saksaka, dagiti nagbaling nga 12 apostoles, babaen ti danum ken panangibeso dagiti saksaka ti apostoles. Daytoy apang laglagip ang naggapu iti Ebanghelyo ni San Juan nga masapul nga dalusan ni Jesus iti saka tayo kastamet nga dalusan tayo met iti saksaka iti maysa ken maysa. Kalpasan iti nasantuan na misa ti maudi nga pangrabii naawis amin na tattao nga agparing tumeng iti panagumay ti nasantuan a sakramento nga inlibot da iti unek ti iglesia. Itako lang nadlaw nga daytoy nga tawen ket awan tay abong-abong nga panginlinungan ti nasantuan a sakramento. Gapot a masapul kumeteg paring tumen, ikinarigatak met talaga tinang video tapno makita amin iti panangiulida maipan iti altar of repose. Tatak manen amang ngegte matraka when iti wooden clapper amos usarno iti kada Huwebes ken Biyernes Santo. Adetoy pay dagiti Knights of Columbus nga mangibantay iti bagi ni Kristo iti ayan ti altar of repose. Ket kalpasan daytoy nga pasamak immadu ti immay nga tattao tapno umay agkararag ken agparing tumeng mangipakita ti daydayaw ken Jesus. Daytoyan ti aldaw ken oras ti panagpuyat ken naulimag nga panagkararag gapuanan ti si umayan nga aldaw dagiti nasantuan a triduo. Ket siak nagbateak iti simbaan nga agpatingga iti alas 12 tapno makipagsagaba iti Dios. Siak ni Kuya Z, serving God with people. Daytoy ti aldaw ko iti Huwebes Santo iti Semana Santa. Dios ti agninaak kada kayo amin.